Witam Was pięknie. Dzisiaj do bifyja przyciągła dziołcha, która jest sensorykiem. Ale uwaga, ją jest trochę ograniczono. Robię w jednym miejscu, kaj sensoryka dotyczy piwa. A Kasia się pokazała, jest sensorykiem dotyku. I ona Wam o tym opowie, bo to jest richtig jej pasja. Przed Wami Kasia Mucha. Kasia, co to jest sensoryka dotyku i czemu to jest Twoja pasja? Ja witam Was, kochani, także serdecznie. I sensoryka, w ogóle integracja sensoryczna jest to zdolność odczuwania, rozumienia, czy ogranicowania właśnie tych informacji, które napływają do nas ze zmysłów. Słuch, wzrok, dotyk, czy też węch. Ja właśnie zajmuję się dotykiem. Jest to ściśle także związane ze mną, z tym, co przeszłam, tak? I za pomocą dotyku doświadczamy różnych wrażeń. Takie właśnie zharmonizowana sensoryka sprawia, że też łatwiej odnajdujemy się w przestrzeni, łatwiej się uczymy, nabieramy jakichś naturalnych zachowań. No i też te bodźce, które właśnie ciało odbiera, się bardziej harmonizują, tak? A powiedz mi, co to znaczy, że Ty coś przeszłaś? Czemu akurat to, co przeszłaś, jeśli możesz powiedzieć, co to było, nakierowało Cię to na taki rodzaj pasji? Bo te roski to już jest pasja, my Wam za roski to pokorzymy. Ja mając 7-8 lat usłyszałam właśnie taki, powiedzmy, wyrok, diagnozę młodzieńcze zapalenie stawów. No i tak żyłam z tym. Największy atak miałam w 2010 roku. Czyli tak niedawno. Niedawno, parę lat temu, no, mamy 2017, to się stało w 2010 roku. To był bardzo silny atak tej choroby, ja praktycznie nie mogłam się ruszyć. Więc też mam wrażenie, że moja podświadomość wygenerowała takie zajęcie. Ja byłam świeżo po florystyce, szukałam pracy, nie udało mi się tej pracy znaleźć w kwieciarni. No więc przypuszczam, że ma to dość duży związek z tym wszystkim, co się potem stało, ponieważ ja usiadłam w pewnym momencie, było już tak źle, że usiadłam, byłam cała popuchnięta po tych sterydach i zaczęłam tworzyć różne ozdoby, biżuterię, szyć serduszka. Z tego, co miałam w domu, no proszę uwierzyć, ja dosłownie brałam jakiś materiał, ciuch albo jakieś koraliki, psułam biżuterię, tworzyłam jakieś ozdoby, bo ja chciałam być w tym cyklu florystycznym i na początku chciałam mieć kwieciarnię w ogóle, ale zaczęłam szyć, no i w 2011 roku pojawiły się już pierwsze sukcesy, zdobycie pierwszego miejsca w konkursie szyciowym. Co to był za konkurs? Konkurs Owocowy Czerwiec. Uszyłam taką torebkę z truskawką i zdobyłam pierwsze miejsce w konkursie łucznika i wygrałam maszynę. Maszynę do szycia. Wygrałam maszynę do szycia. Się tak bardzo cieszyłam, że mogę, że to się stało. I szyłam dalej. To się spotykało z jakimś takim dobrym odbiorem z zewnątrz. A dla kogo? Bo to jest istotne. Dla kogo i po jakiemu? To jest ten adresat. Dla kogo? Na początku szyłam dla siebie. Czyli byłam w ogóle zadowolona też z tego, że inni tak to pozytywnie odbierają, ale było to dla mnie terapią zajęciową. Ja po prostu godzinami spędzałam czas przy maszynie, eksperymentowałam. Trwało to lata, aż do 2012 roku, gdzie przyszłam bardzo duże załamanie nerwowe związane, no, to było z endoprotezą biodra, którą mieli mi wstawić. Ja sobie z tym po prostu totalnie nie poradziłam, ale miałam już to szycie. Tak? Potem były 3 lata psychoterapii i po 3 latach zaczęłam szyć dla dzieci. Parę miesięcy. Co? Wszystko zaczęło się od literek dla Stelli. Ja nie wiedziałam, co to jest, ale przyjaciółka chciała, żebym uszyła takie literki. Ja mówię, jasne, Czemu uszyję. dla Stelli? Bo co? Imię Stella. Aha, Takie no. girlandy z napisem, z imieniem dziecka. No i ja tak podejmowałam wyzwania w temacie dzieci, aż do momentu, kiedy jedna ze znajomych na moim Facebooku udostępniła film z książeczką sensoryczną i tam było napisane: Kasia, inspiracja dla Ciebie. Zanim zdążyłam napisać, że ja tego nie będę szyć, to już miałam zamówienia 2, w sumie nawet 3
I nie miałam wyjścia, bo jasno uszyję. I tak zaczęło się szycie sensorycznych Szycie i zabawek. życie. Szycie i życie sensorycznych zabawek dla dzieci. Zaczęło mi to wkręcać, bo zaczęłam odnajdować w tym siebie, że to przecież też jest dla mnie pomocne. Zapinanie guzików, zamków, rzepów, sznurowanie butów, to często dla mnie stanowi trudność poprzez właśnie ten reumatyzm, który mam. Czasami mam obrzęki czy też przykurcze i to świetnie sprawia, że właśnie ten dotyk ćwiczę. I tak zaczęłam te książeczki szyć, te zabawki, książeczki, puf, prawda, A sensoryczne. powiedz mi, jaki przedział wiekowy jest dzieci, które są adresatami tego? Czy to są wszystkie dzieci, czy jest jakaś grupa uprzywilejowana? Dzieci, które dzieci? Jakie dzieci? Taką najmłodszą dziewczynkę, do której szłam, to miała parę miesięcy, ale tak naprawdę to 1,5 roku, 2 latka i wtedy już spokojnie, kiedy gdzieś zaczynają takie czynności, prawda, robić, prawda, to bawić się tym, no to myślę, że tak zaczęłam ten przedział wiekowy od 1,5–2 lat. No a górna granica to nie ma górnej granicy, ponieważ te przedmioty, także te zabawki służą także niepełnosprawnym osobom. I tak naprawdę to chyba każdemu, kto chciałby ciekawie spędzić czas i wesprzeć swoją sensorykę, dotyk. Ponieważ to jest obcowanie z różnymi materiałami, fakturami, ja używam różnych wypełniaczy, niektóre rzeczy tam właśnie szeleszczą, mają różne wypełnienie, na przykład warkocz z wieża z warkoczem księżniczki, tam wypełniona jest ta wieża gruchem, więc można podotykać, poszeleścić i wyciszyć się, bo to zaczęło być taką główną ideą tego wszystkiego, co robię, czyli wyciszenie się, ponieważ ja sama się też przy tym wyciszałam przez lata, było to dla mnie terapią zajęciową. Czyli rodzice, weźcie przynajmniej jeden dzień, wyrwijcie, bo już te tablety i te komórki są przyklejone, więc wyrwijcie z ręki waszego dziecka tablet, komórka, a obejrzyjcie się, co idzie dziecku dać w zamian. I Zarowski Kasia w drugiej części filmu pokaże wam, co robi i do czego to może służyć. Pięknie was zaproszone.